Itu Eternal Life Church ase, Pakistan te sobse dangor church ase. Hodai Sunday te 10,000, 20,000 nishina jama kure. To tate ami ke invitation pothai kena aji laga sermon tate bi live telecast kurishe aru Urdu te translation kurishe. Hallelujah. Khali itu he nohoi. Ami laga kitab itu First Steps Urdu te translate kuri kena 2000 copy tate distribute kurishe. Praise the Lord. Itu ekdom dangor kotha ase. Nagaland te ami laga nijo naam Faith Harvest Church naam utha tu nohoile bi Nagaland pra first church ami khan pura Pakistan nation ke impact kuria itu ase de. Itu Isor laga blessing pra he ase. Isor laga anugrah pra he ase. Amen. Church laga impact to ami khan kiman dangor ase itu nohoi de. Hoile bi ami khan kiman deep jabo pare. Ami khan laga ministry, ami khan laga morom, ami khan laga kam pra kiman manu prithibi te impact kuribo pare, itu ase church laga influence to. Hallelujah. Ami khan to iman dangor nohoi, hoile bi ami khan laga impact Faith Harvest Church to pura India te bi experience kuri ase, pura Burma te experience kuri ase, Indonesia te experience kuri ase, Nepal, Bhutan te experience kuri ase, aru etia to Pakistan te experience kuri ase de. Itu khali ami laga naam itu he nohoi. Hoile bi ami khan pura ekta girja. Kile koile ami khan sob di ase. Ami khan sob pratna kuri ase. Ami khan sob mon ekta hoi kena, ekta vision te ami khan kuria nimite Isor itu ashish di ase de. Itu nimite khali pastor laga naam ucha hua ase, itu kitia bi nabhabibi. Blessing to ami khan sob pai ase de. Hallelujah. Itu nimite apni khan sob ke dhanyabad dibole mon ase. Kile koile apni khan laga pratna, apni khan laga biswas, aru apni khan laga unity pra ami khan aji Pakistan to impact kuribole parise. Hallelujah. Ami biswas ase. Kile koile Isor laga kotha tai khan loise. Aru itu kitab pra tai khan puria time te khali ekta manu, ekta family tu nohoi, hoile bi hazar manu khan disciple hobole ase. Church khan disciple hobole ase. Aru itu kotha tu aru jabole ase, multiply hobole ase, aru pura nation bi impact hobole pare. Hallelujah. Itu nimite, itu girja laga vision, Nagaland pra gospel he pothabo lage. Kile koile Nagaland pra sobse bhal sundur bahar jaga te pothabole thakia to ami khan laga kapra nohoi, ami khan laga gana nohoi. Itu khan bi bhal ase, sundur ase. Hoile bi sobse sundur Nagaland pra bahar te jinis pothabole to gospel to ase de. Sob manu kobi gospel to ase koi kena. Itu nimite ami khan itu napahoribo lage. Aji Isor pra ami khan ke dangor blessing dise. Amen. Hallelujah. Itu nimite mon dangor thakibi. Isor pra ki promise kure ami khan ke hosa fulfill hobo pare de. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu koise Matthew chapter 7 te, verse 24 to 27 te saise koile, ekdom gyan buddhi thakia manu to, tai laga ghor to pathor upor te ghor bonai. Balu te ghor nobonai. Itu laga matlab to ghor bona time te foundation to bishi bhal hobo lage. Foundation to deep jabo lage. Kile koile pani aha time te, flood aha time te, hawa maria time te, shaking aha time te, itu ghor to nigiribo. Itu laga matlab to, itu ghor to ami khan laga jivan koi ase de. Biswasi manu khan laga jivan koi ase. Isor laga icha nai, apni khan laga spiritual life to bhangibole. Apni bi nijor laga faith life to bhangibole mon nai. Hallelujah. Itu nimite, aji ami khan prithibi te saise koile, bimar hoa pasot te bhoi bishi ase. Bhoi aha pasot te manu bishi murise. Manu muria pasot te manu khan laga dil to etia bi thanda te ase. Itu he nohoi, politics te, war te, aru dam sob uthi ase. Sob prithibi te economic crisis jai ase, manu khan koi ase. Facebook media te saise koile, manu khan laga gusa he dikhi, manu khan laga hate he dikhi ase. Etu sob prithibi te effect kuri kena, prithibi te ekdom dangor andhera ahi ase. Khali etu bimar toh nohoi. Hoile bi bimar hua pasot te etu alag alag andhera bishi ahi ase de. Aru sob ke kobole mon ase. Ajikali ami khan antim din te ase, last days te ase. Andhera toh aru bishi ahibole ase. Bhoi laga kotha nohoi, hoile bi biswasi manu khan tayar hobo lage. Ami khan saishe koile, church ke bi effect kurishe de, sob prithibi te. Kile koile biswasi manu bishi laga biswas toh thanda hoi jaise. Ki biswas kuri thaki ase, etu pahori jaise. Church pra bi hati jaise, chari jaise. Christ ke bi chari kena ekdom thanda te thaki ase, bishi Christian khan ajikali. Etu laga matlab tu ki ase? Etu laga matlab ami khan sob nijor laga jivan tu sai kena, ami khan laga atma laga ghor tu ekdom dangor foundation te thakibo lage. Bhal foundation tu banabo lage. Etu nimite andhera time te ami khan laga first responsibility Christian khan tu ami khan laga foundation tu mazbut kuribo lage de. Mazbut kuribo lage. Etu first foundation tu ki ase? Likhibi. First foundation tu sachai, truth. Truth ase de, Isor laga kotha tu. Ajikali ami khan eneka din punchishe, misa he misa ase de, sob te. Newspaper te saishe koile misa bishi. Media te saile bi propaganda he. Company khan laga misa, government khan laga bi misa. Social media te saishe koile misa, misa pra bhorta hoise de. Etu misa pra prithibi sob te mon toh confuse hoise. Mon toh discourage hoi kena, depress hoi kena, manu khan toh sachai toh ki ase najani hoi jaise de. Aru ajikali hosa kotha koa manu khan ke manu khan bhal nalage. Bia toh bhal banai dise, bhal toh bia banai dise de. Manu khan laga chalak pra, Satan laga chalak pra. Aru ami khan girja te bi saishe koile, ajikali Christian khan toh Isor laga kotha dile bi noloi kena, ki feeling kuri ase, ki bhabna kuri ase, tate thakibo mon. Etu manu khan toh Paul pra koa nishina. 2 Timothy chapter 3 te, verse 2 te, "They are lovers of themselves." Nijor ke morom kore. Etu manu khan toh Isor laga kotha honor, respect nokori kena ki bhabe etu he respect kore. Etu he honor kore. Sachai toh hari ase de, ami khan laga din te. Etu nimite biswasi manu khan, ami khan Isor laga kotha laga sachai le laga niche te thakibo lage de. Isor laga authority, Isor laga kotha, etu laga niche te ami khan laga jivan thakibo lage ajikali din toh. John 17 verse 17 te likhi ase. Jisu pra koise, "Sanctify them by your truth, your word is truth." Sanctify laga matlab toh sapha kuri dibi, alag banai dibi. Christian khan bhabna kuri thake, ami laga jivan kineka alag hobo prithibi pra. Christian khan etu kotha ami ke hudi thake. Ami khan toh prithibi te ase. Hoile bi prithibi pra kineka sapha thakibo? Misa pra kineka sapha thakibo? Andhera pra kineka ami khan sapha thakibo? Jisu ami khan ke yate koi ase de. Kineka? Jisu laga kotha ami khan biswas kuri kena, Jisu laga kotha te ami khan thakishe koile, etu pra ami khan ke prithibi pra alag rakhibo de, sapha rakhibo de. Hallelujah. Ami khan sob yate ujala te ase, roshni laga niche te ase. Bahar te saishe koile andhera te ase. To ami khan laga jivan to kineka Isor laga roshni te thakibo paribo? Isor laga kotha te. Isor laga kotha ami khan laga jivan te hodai shine kuribo lage. Itu pra he ami khan laga jivan to andhera pra bachibo de. John 14 verse 6 te Jisu pra koise, ami to rasta to ase, ami sachai to ase, ami jivan to ase. Jun manu bi, kun manu bi Baba Isor logote ahibole napare, moi laga through na jaile. Jisu pra eneka koise. Ami khan jani ase, Jisu aru tai laga kotha to ami khan alag kuribole napare. Jisu aru sachai to ami khan alag kuribole napare. Kile koile Jisu to sachai ase, Jisu to Isor laga kotha bi Jisu hi ase. To ami khan laga jivan to Isor laga kotha te rakhi kena yate thakise koile, ami khan laga jivan to Jisu Krista te thakia nishina. Ami khan laga foundation to Jisu Krista te bona nishina. Hallelujah. Aru Jisu para koise, kun manu bi Baba Isor logote jabo napare, moi para najaile. Etu laga meaning ki ase? Ami khan Isor laga sachai, Bible te ki likhi ase, etu te ami khan khara nukuri kena nathakise koile, ami khan Baba Isor laga power, Baba Isor laga wisdom, Baba Isor laga blessing khabole naparibo. Hallelujah. Khali pratna para etu nohoi de. Khali mon para bishi lagia etu nohoi de. Ami khan sachai te thakibo lage. Bible te thakibo lage. Sob manu kobi hallelujah. Bhal para hunibi. Ajikali din to na, sachai to bishi attack kuribo de Satan para. Ami khan bhal para bujile spiritual warfare. Satan ke larai kuria tu na, awaz laga larai nohoi de, sachai aru misa laga larai ase de. Satan to misa laga baba. Isor to sachai te thake. Itu nimite ajikali din ami khan dikhibo, media te bi, newspaper te bi, social media te bi, Satan Bible laga sachai to bishi attack kuribo de. False doctrines pra, false teaching pra. Bishi church Isor laga sachai preaching nukuri kena nijor khushi, nijor pap te ja ami khan dikhibo de. Aru itu attack to khali bahar manu khan, Isor ke najane manu khan, media pra he nohobo, Hollywood pra he nohobo, pop star khan bi Bible ke attack kuri ase de ajikali. Movie star khan Bible ke attack kuri ase. Itu nimite social media, pop star khan ke bishi follow nokuribi. Tate eku napabo. Moi koa ase de, Korean drama, Korean pop, rap, itu khan ke follow nokuribi. Itu khan ke follow kuri kena tui ki pabo jane? Destruction he pabole ase. Moi hosa koa ase de. Ami khan Isor laga kotha te thakibo lage. Sob manu kobi hallelujah. Aru itu attack to khali bahar pra nohoi, Christians khan pra bi attack kuribo Isor laga sachai to. Ami khan ajikali manu khan ke verse Bible dile bi biswas kuribole mon nai to. Verse Bible te koi ase, healing to yate ase. Pavitra Atma laga hukti eneka kam kure. Believe kuribole mon nai. Tongues to Satan pra di ase eneka koi ajikali manu khan. Miracles to Isor pra nohoi eneka koi ase. Are Jisu laga time te bi Pharisee, Sadducee khan Jisu ke eneka attack kurise to. Jisu manu khan ke changai kuri ase, muria khan ke jinda kuri ase, aru Pharisee khan pra koise, Satan laga power pra kam kuri ase. Moi apni khan ke koi ase de. Ajikali itu din de miracles kam kuri kena Holy Spirit kam kuri ase koile alag Christian khan pra itu Satan laga power pra kuri ase eneka kobo de. Faith Harvest Church ke bi eneka attack kuribo de manu khan pra. Satan laga power kam kuri ase koi ase. Itu to Christian khan pra koi ase to. Tahan Isor ke najane, Isor laga kotha najane. Tai khan same Pharisee laga atma te kam kuri ase. Eneka din punchi ase de. Paul pra koise, Second Thessalonians te, chapter 2, verse 7 te. Tai laga time te, Paul pra koise de, ekta kotha namania atma pura prithibi te philai dise, eneka Paul pra koise de. Aru tai verse 10 te koise, itu kotha namania atma, hukum namania atma to ami khan dikhibo pare misa te. Misa bishi dikhibo. Aru jun manu misa biswas kuribo, tai khan perish kuribo, Paul pra koise de. Moi tohan ke koi ase. Ami khan jungle te jai kena janwar ke maribole mon ase koile, ami khan phasi bonai do na, trap bonai do. Chiria ke dhuribole ami khan trap bonai do. Itu nishina Satan bi ami khan ke phasai dibole mon kuribole ki di ami khan ke de? Misa. Misa. Itu misa to kineka de? Misa to gana te diye de. itu movies te de de, itu pop music te de de, rap music te de de, aru bahar te sathini, sathini khan laga kotha, itu para sob misa ami khan ke khabole de de. Aru misa te bondage ase de, misa te andhera ase de, misa te destruction ase de. Jisu para koise, "Apni khan sachai to janibo, aru sachai janise koile chutkara pabo." Hallelujah. Sachai te he chutkara ase de. Itu nimite Paul para koise, tai khan perish kuria to sachai ke morom nukuria nimite. Sachai ke morom nukuria nimite. Itu nimite ajikali Christian khan itu time punchiche de. Ami khan sachai ke morom kuribo lage. Bible ke morom kuribo lage. Hallelujah. Khali kini kena Bible to apni laga bisna niche te na rakhibi. Kini kena pillow laga niche te na rakhibi. Ami khan Bible to khuli kena puribo lage. Puribole na parise koile YouTube te jai kena Nagamese Bible audio itu type kuri kena hunibi. Apni adha ghonta Nagamese Bible hunia to apni laga benefit bishi ahibo de. 2 ghonta Hornbill Festival itu sa to eku benefit nai de. Eku benefit nai. Aru Nagamese jokes, aru ki ki video YouTube te sa, eku benefit nai de. Mon he khali thakibo. Moi tu khan ke koi ase. YouTube te 2 ghonta jabi to, tu laga mon khali hobo. Matha bi khali hoi jabo. Moi misa nokoi. Kiman YouTube jabo na, tu laga life to purana kapra nishina hoi jabo de. Useless. Isor laga kotha morom kuribo lage. Itu kineka kuribo? Number 1, likhibi, ami khan janibo lage. Bible to janibo lage. Isor laga kotha puribole naparise koile church te hodai Sunday te ahibi. Bible study te ahibi. YouTube te jai kena ami khan la sermons khan hunibi, aru huni thakibi, huni thakibi, huni thakibi. Jisu para koise to, ami laga manu khan to Isor laga kotha najania nimite tai khan perish kure. Ami ekdom asuju lage. Christian 20 sal, 30 sal hoi kena Isor laga kotha ajikali bi najane. Verse khan bi najane. Itu to nakli Christian ase to. Ami khan church te ja to Satan eku bhoi nai to. Hoile bi apni Isor laga kotha bujise koile Satan itu bhoi khai to. Kile koile sachai para chutkara pai to. Sob manu kobi hallelujah. Itu nimite ami khan Isor laga kotha morom kuri kena ami khan puribo lage, ami khan study kuribo lage, ami khan hunibo lage, ami khan itu mon te rakhibo lage. First to janibo lage. Number 2, sob manu kobi number 2. Ami khan laga jivan to Isor laga kotha te rakhibo lage. James para koise, hunile blessing nai. Kurile he blessing ase. Sob manu kobi, kurile he blessing ase. Jun manu Isor laga kotha kuribo, tai blessing pabo. Eneka likhi ase de Bible te. Ami khan huni kena blessing pa bhabe, itu nohoi de. Kuribo lage, kuribo lage. Sob manu kobi, kuribo lage. Tu la sathi sathini ke sabi, kuribo lage kobi. Biswas to ki ase? Biswas to Isor laga kotha obey koria to. Biswas to ki ase? Isor laga kotha te ki likhi ase, itu action kuribo lage. Itu ase biswas to. Ami khan Isor laga kotha itu te thakibo lage. Ami khan laga culture te nohoi. Prithibi laga niyom te nohoi. Manu khan ki kuri ase, ami khan kuribo tu nohoi. Bible te ki likhi ase, itu kuribi. Hallelujah. Are Bible te likhi ase church jabi, to church jabi na. Excuse no banabi. Bible te likhi ase ekjon ekjon ke maaf kuribi, maaf kuribi. Nijor ke justify nokuribi. Bible te likhi ase. Ekjon ekjon ke morom kuribi. Bishi nabhabibi. Kile? Kile? Aya, next time na, kile koise koile, nijor ke thappar dibi. Ami khan nijor laga bhabna, nijor laga thoughts, nijor laga feeling Bible te kine ale? Bible ki likhi ase ami khan, "Yes, sir," kobo lage to. Sipahi manu khan nishina. Bible likhi ase, leaders khan laga niche te submit kuribi, "Yes, sir," kobo lage. Amen. Bishi nabhabibi, obey kuribi. Etu la meaning ki ase? Ami khan laga jivan Isor laga kotha te rakhi ase. Hoile bi pastor, ami Isor laga kotha bishi biswas nokurile bi, Isor to moi ke morom kore to. Aru pastor, ami church najaile bi, Isor to moi ke morom kuri ase to. Ami khan laga nijor members eneka koi ase. Hoi, Isor to tui ke morom kore, ami khan sob jani ase. Apni khan jane na najanai? Hell te kiman manu ase na, itu manu khan bi Isor morom kore de. Isor morom kuria pastor bi tai khan hell te jai de. Kile koile tai khan Isor laga kotha biswas kora nai. Jisu ke biswas kora nai. Isor tui ke morom kuria ba na, tui laga life change nohobo de. Biswas kore nai? Isor tui ke morom kuria ba na, tui laga life change nohobo de. Are, itia prithibi te sob mudu kha manu khan, drug addict khan, bia kuria khan, tai khan ke bi Isor morom kore to, itia bi morom kuri ase. Tai khan laga jivan eku biswas kora, eku change honai to. Tai khan nijor biswas nokurile, Isor laga morom para change nokuribo to. Biswas kuri ase? Isor para tui ke kiman morom kurile bi na, tui laga life eku change nohobo de. Apni nijor para biswas nokurile, tai laga kotha biswas nokurile, tui laga life change nohobo. Tui bi biswas kuribo lage. Bible likhi ase, 1 John chapter 2, verse 5 te. Jun manu Isor laga kotha rakhibo, tai laga jivan te Isor laga morom punchishe. Etu la meaning ki ase? Apni Jisu ke morom kurishe koile, tai laga kotha morom kuribo. Oi, moi Isor ke morom kure, gana kuribole mon, Christmas ahishe, khushi din ahishe. Naga manu to Christmas ke he morom kore, Jisu ke morom nokore. Gauri ke he morom kore, Jisu ke morom nokore. Hosa to. Are, iman manu khan, aya, ami church ahibole napare, kile? Gauri ke bhat banabo lage. Gauri ke sabo lage. Gauri ke morom kuri ase, gauri ke pali ase. Are, gauri ke charibi na. 3 ghonta Jisu ke dibo napare na ki church te ahi kena? Kiman morom kurile bi gauri to gauri ase de. Ketia bi change nohobo. Amen. Nijor ke morom kuri kena, Isor laga kotha ke morom kuribi. Apni Isor ke morom kuri ase koile, tai laga kotha morom kuribo. Hallelujah. Number 2, foundation tu ki ase? Itu foundation khan sob bishi simple ase de. Hoile bi ami khan pahori jai. Number 2 to pratna. Sob manu ke bi pratna. Bible likhi ase, Luke 5:16, Jisu bishi bar ekla jungle te jai kena pratna kurishe. Jisu Krista to tai laga prayer life to bishi active thakishe, bishi strong thakishe de. Tai laga prayer life bishi active thakia nimite Jisu pra Satan ke hodai jitise de. Tai laga enemies tai ke jitibole para nai. Tai laga prayer life pra tai ke power dishe, temptation pra jitibole, problems khan pra jitibole. Hallelujah. Ajikali khali ami khan bhal doctrine believe kuribole itu pra naparibo de. Ajikali ami khan pavitra atma laga hukti te thakibo lage. Hallelujah. Amen. Andhera time te light to shine kuribo lage to. Ami khan prayer life to komzor hoile ami khan shine nokuribo. Paul pra koise, Isor laga rajya to khali kotha he nohoi, power te ase. Tai Corinthians te koise, the kingdom of God is not only in words but in power. Sob manu kobi power. Power kobi. Power. Atma laga takot. Atma laga power te thakibo lage ami khan. Pratna pra he atma laga power te connect kuri de. Pratna pra he Isor laga power te connect kuri de. Pratna to ami khan laga spiritual foundation ase. Itu hodai practice kuribo lage. Ami khan Bible te saishe koile, Acts chapter 2 para Pavitra Atma para bhorta kora to, tai khan pratna te thake nimite ase to. Aru sob church revival saishe koile, pratna kuria nimite revival ahishe de. Aru Bible te saishe koile, chutkara pa khan pratna kuria nimite chutkara paishe de. Aru manu khan la life change hua khan, manu khan life transform hua bi pratna kuria thaka nimite paishe de. Serious ho kena hunibi. Kile koile, Isor laga kotha te sobse dangor blessing ase de. Ami khan Isor laga kotha value kuribo lage. Value kuribo lage. Ajikali ami khan dikhi ase church te jawan chokra chokri khan Isor laga kotha to hisab nidiye, respect nidiye. Gana kuria time te ekdom gana kuribole mon. Moi laga pastor sathi ekta moi ke koi ase, Nagaland laga praise and worship manu khan Delhi te jai kena praise and worship kura time te ekdom bhal ba kurise. Hoile bi preaching time te praise and worship leader dangor naam khan bohibole mon nai, bahar te birai ase. Aru pastor jai kena koise, "Are, preaching ase, tuhan ki kuri ase?" To etu praise and worship leader ba koise, "Aya, preaching time hoise koile ami restless lagi jai." Ekdom asuri lagi jai ase. Ki Christian ase etu? Moi koi ase de, Isor laga kotha respect nokurise koile tui giribo de. Giribo. Jawan chokri chokri khan, volunteer kore khan, worship ministry thake khan, first to Isor laga kotha value kuribi de. Tui laga gift para he tui laga life nobonabo de. Tui laga talent para tui laga life nobonabo de. Kotha para he tui laga jivan banabo. Hallelujah. Hallelujah. Pratna te thakibo lage ami khan. Kiman andhera dikhe, ami khan iman pratna kuribo lage, Christians khan. Pratna komzor nohobi. Sob ke koi ase. Pratna to respect kuribi, value kuribi. Isor moi ke morom kore, Isor moi laga jivan te tai anugrah dibo, ami pratna nokurile bi, eneka nabhabibi. Golti bhabna ase. Pratna strong hobo lage. Hallelujah. Number 3. Sob manu kobi number 3. Fellowship. Sob manu kobi fellowship. Hebrew 10 verse 25 te likhi ase. Ekjon ekjon jama kuria do napahoribi. Ekjon ekjon ke encourage kuribi. Aru last days Jisu Krista nahia agode aru bishi bishi jama kuribi, eneka likhi ase de. Fellowship. Ami khan bhabna kuri na, aya, church jabole alsi lage ho, life group te jabole alsi lage ho, hodai jai thake, eku life change nai, jabole alsi lage ho, aya, kapra sapha kuribo lage ho, poisa banabo lage ho, business kuribo lage ho, eneka excuse he excuse ajikali Christian khan to. Itu para manu khan laga jivan perish kuri ase de. Satan para temptation para tai khan ke girai di ase de. Fellowship to bishi simple ase. Hoile bi bishi powerful ase de. Ajikali ami khan prithibi te saise koile, manu khan khali nijor laga phone te thakibole mon. Phone te 2 ghonta. Ekjon ekjon logote kotha kobole bi mon nai. Hoi na nohoi? Nijor ghor te bi, ama bi phone te, baba bi phone te, bacha khan bi phone te. Fellowship nai. Are prithibi te ajikali 8 billion manu ase, jane? 8 billion. 8 billion. 8 billion to bishi manu ase to. Bishi ase to. 8 billion. Iman manu, Kohima te bi iman manu jama jama kuri ase. Kiman manu jama kuri ase, manu khan to ekla hobole mon ajikali to. Ekjon ekjon logote kotha kobole mon nai. Ekla ekla thakibole mon. Phone te he jabole mon, computer te jabole mon, video games te 10 ghonta jai. Aru ajikali company khan eneka bonai ase, internet te. Nijor ghor, nijor mati, nijor naam likhi kena internet te 20 ghonta ekla thakibole manu khan eneka bonai ase de. Etu la meaning ki ase? Satan laga trick ase to. Manu khan ke isolate kuribole, apni ke ekla bonabole Satan laga trick ase. Church te najabole, fellowship te najabole, Satan laga trick ase de. Are Jisu ba koise, Genesis te, "It is not good for man to be alone." Manu ekla thakia to bhal nai. Itu nimite tai Eve bonaise. Aru Eve pra family ulaise. Family pra tribe ulaise. Kile koile, Isor pra ami khan ke bona to, rishta te thakibole bonaise to. Manu khan to rishta te thakia te he sobse bhal tai khan laga jivan pra olai to. Isor logote rishta thakibo lage. Ami khan family te maiki mota bhal rishta thakibo lage. Family khan bhal rishta thakibo lage. Hallelujah. Church te ami khan rishta thakibo lage. Tate ami khan laga blessing, ami khan laga protection ase. Itu nimite Satan laga trick to manu khan ke sob ekla, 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 nijor kamra te ekla thakibole mon. Andhera te ekla thakibole mon. Manu logote sharing kuribole itu alsi lagia to Satan ba dhali ase. Kile koile Bible e likhi ase, Satan to lion nishina. Lion pra hurin khan bisaria, janwar khan ke bisaria. Itu nishina Satan ami khan ke bisari ase, enika likhi ase de. To lion khan janwar ke kinika bisare? Tai khan to bhal pra sai to. Aru na, saukli khan bishi jama kuria, hurin khan bishi jama kuria. National Geographic te bi sai thakibo. Guru khan bishi jama jaga, tate najai to lion khan to. Lion khan to ekla thakia khan ke first jai to. Hoi na nohoi? Kun saukli ekla ase, tai ke first jai kena bisare. Kun guru ekla dur pra. Yate 20ta guru ase, tate lion najabo to. Yate ekla ekta guru ase, tate lion jabo to. Sabi na, Satan laga trick to apni ke ekla kuri dibole. Bishi moina church ja nai. Bishi Sunday church ja nai. Kile? Ei, ami church te jaile bi manu khan moi ke face tera pra sai jabole mon nai. Itu bhabna to kote pra dise jane? Satan pra dise. Aru itu Satan laga kothai biswas kuri ase. Satan laga trap to ki ase jane? Mon te tita rakhi dibole. Mon te offense ani dibole. Mon te complain ani dibole. Grumbling ani dibole. Itu Satan laga trick ase de. Aru kunba manu khan to na Satan laga itu ami khan mas kinika dhure. Itu hook banai do na. Hook pra mas dhure do na. Kunba Christian khan do na Satan laga hook te am, am ke na kamri ase de. Moi jani ase, complain e kuri thake, grumble e kuri thake. Itu biswasi khan ketia bi prosper nohobo de. Leader khan laga complain kuri ase. Leader khan laga grumble kuri ase. Ami khan dikhi ase. Ami khan to chup thake. Hoile bi dikhi ase. Satan pra dhurise etu khan ke. Hell te jabo etu koa nohoi. Hoile bi life prosper nohobo to. Buji ase na? Bondage te jai ase to etu chokra khan. Sabi, Satan laga plan ki ase? Toke ekla bonai dibole. Mon te tita rakhi dibole. To fellowship te najabo, church te najabo, aru ekla ekla sob manu moi ke bhal pra nasai. Kun bi moi ke morom nokore, moi najabo, najabo, nijor ekla choka te bohi kena sob prithibi laga upor te gusa. Eneka manu dikhise dikha nai? Na? Itu manu ki ase? Satan pra dhurise to. CM laga naam uthise koile gusa kotha kobo. Church laga discussion olaile tita kotha lo. Ajikali church khan bi eneka. Ajikali politician. Ajikali sob laga ulai ase. Itu manu to ki ase? Satan pra dhurise to. Are prithibi to ketia bi perfect nohobo. Leaders khan ketia bi perfect nohobo. Nijor laga life ketia bi perfect nohobo. Itu nimite ami khan hodai itu khan pahori kena, mon te tita narakhi kena, Isor laga cross, Isor laga morom, Isor laga anugrah te sai thakibo lage. Hallelujah. Satan to lion nishina berai ase, Christian khan ke kamuribole, khai dibole. Kun Christian khan ke khai diye? Ekla thake khan ke. Etu nimite ami khan jama kuriya to, fellowship kuriya to, protection ase de. Ami khan laga protection tu khali pratna kuria tu nohoi. Isor laga kotha te thakia tu nohoi. Fellowship te thakia tu. Fellowship te. Fellowship to spiritual warfare ase de. Spiritual warfare to khali fasting kuri kena Satan ke bande etu nohoi de. Fellowship kuria, humble hoi kena ekjon ekjon ke morom kuria bi spiritual warfare ase. Hallelujah. Number 4. Someone give me number 4. Matthew 5:16 te likhi ase. "Let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven." Jisu ba koise, apni laga ujala, apni laga roshni to prithibi manu khan para dikhibole dibi. Kineka dikhibo? Bhal kam de. Isor ba koa ase, bhal kam kuribi. Bhal kam para ami khan ke heaven laga ticket nidibo. Bhal kam para ami khan ke nabachabo. Hoile bi, hosa born again hoise koile, hosa Christian hoise koile, bhal kam to thakibo lage. Bhal kam para ami khan ke Christian nobanabo. Hoile bi Christian hoi jaise koile, bhal kam to kuribo lage. Hallelujah. Amen. Bhal kam to bishi important ase de. Kile koile, ami khan eneka bhabna te thakise koile, ami eku bia nokore. Itu nimite bhal kam nokurile bi, moi bia nokore, church te jabo, ghor te ahibo. Church te jabo, ghor te ahibo. Moi bia nokuribo. Moi ene bhal nijor life disturb nokuri kena thakibo. Itu to golti bhabna ase de. Kile koile Christian manu khan bhal kam nokuri kena, prithibi manu khan bia kam kuri thakia nimite andhera to dangor dangor hoi ase to. Bhal kam khan to Christian khan kuribo lage. Bhal kam kurise koile manu khan ami khan laga light dikhi kena light to aru shine, shine, shine hoi kena jabo to. Christian khan bhal kam kuribo lage. Isor to ami khan laga bhal kam to khushi pai de. Bhal kam. Kiman chutu hoile bi kuribi. 10 taka laga bhal kam bi bhal ase. Aya, ami bishi poisa pa pasu de he bhal kam kuribo, eneka nabhabibi. 10 taka laga bhal kam, 5 taka laga bhal kam bi bhal ase to. Amen. Hallelujah. Prithibir pra kineka ami khan Christian ase koi kena janibo? Jisu ba koise, ami khan laga bhal kam pra. Ami khan hodai girja jabo, ahibo. Girja jabo, ahibo. Hoile bi bhal kam nathakise koile, na. Olop bhabibi na. Bhal kam to thakibo lage. Ami khan Christmas giveaway de alag alag ghor de jabole ase. Join kuribi. Tate naam dibi apni bi. Moi itu team de jabo. Moi bi jai kena gospel preaching kuribo. Itu kuribi. Aya, kun moi laga ghor de ahibo, eneka nabhabibi. Moi kun laga ghor de jabo, eneka bhabibi na. Are kun manu moi ke bhal kam kuri dibo, eneka nabhabibi. Moi kun ke bhal kam kuri dibo, etu bhabibi. Hallelujah. Khali pabo, pabo, etu nabhabibi na. Moi dibo, dibo, eneka bhabna kuribi na. Kile koile ami khan dise koile, Isor pra aru ami khan ke dibo. It is more blessed to give than to receive. Dia te he dangor blessing ase pa pra to. Hallelujah. Jisu pra koise de. Kun moi ke dibo, kun moi ke dibo, kun moi laga ghor te ahibo. Christmas time te manu khan eneka sai do. Hoi na nohoi? Darwaza bahar te etu hunise koile, "Ai, kun ahibo, kun ahibo? Moi laga ghor te ahise naki?" Hoi na nohoi? Etu bhabna kure, eneka bhabna nokuribi na. Moi kun laga ghor te jai kena blessing kuribo, etu bhabna kuribi. Eneka kurise koile, Isor pra tu laga ghor te manu pathabo. Moi jani ase, Christmas time te manu bishi to khushi nai to. Aya, ajikali to sob manu moi ke pahorise. Eneka kotha olai to. Poisa nai, office nohoi, manu moi laga ghor te nahibo, eneka tita tita kotha olabo. Hosa ase. Prithibi manu khan pra ami khan ke pahoribo. Hoile bi etu tita te nathakibi. Etue bhabna nokuri thakibi. Pahoribo dibi na. Are, prithibi laga niyom ase. Bhal time te sob manu ami khan laga naam eneka kuribo. Bura hua time te sob manu ami khan ke pahoribo de. Sundar hua time te sob manu tu laga phone bisaribo. Buri hua time te, buji ase na? Are, 10 saal ago te Miss Nagaland laga naam jane na najane sob manu? Ha? Jane na najane? Last year laga Miss Nagaland naam jane na najane? Najane to. Pahorishe. Etu la meaning ki ase? Society laga niyom ase. Ek din tu laga naam ena kuribo, ek din tu ke pahori jabo. Etu nimite society pra ki kobo, manu pra ki kobo, manu ki bhabi ase, etu ketia bi nabhabibi. Manu laga, society laga naam, society laga ki ba kobo, etu laga bhabna te nathakibi de. Isor pra ki koi, Isor pra ki mon te kotha koi ase, tate thakibi, tate khushi thakibo de. Hallelujah. Hallelujah. Isor ke follow kuribi. Bhal kam kuribi. Manu pra bhal kotha kobo, etu nimite bhal kam kuria nohoi to ami khan. Isor laga kotha te thakia nimite ami khan bhal kam kuri ase to. Hallelujah. Etu saal ami khan la church 1000 manu laga ghor te jabole ase. Jua saal to 300. Ami khan increase kuri di ase. Nijor laga naam nimite nohoi, church laga naam nimite nohoi. Every ghor ami khan ja gospel loi jabole mon ase. Jisu tu khan ke morom kuri ase, Jisu ke biswas kuribi, etu kobole. Hallelujah. Let your light shine. Etu tu hukum ase to. Mistake pra bhal kam kuribi na koa nai de. Mistake pra na. Colony chairman pra tui ke ekdom hukum di kena, "Ahibi, bhal kam kuribi." Etu koa time te ami khan jai. Colony laga social work te bhal kam kurise eneka bhabna kure. Bhal kam laga meaning to chutu bi. Ekta widow manu laga ghor te jai kena morom kuribi na. Widow laga ghor te jai kena tai laga kapra khan sapha kuri dibi na. Amen. Bhal kam kuribi. Ami khan prithibi te sai ase. Manu khan ekdom greedy, greedy hoi ase. To Christian khan to opposite hobo lage. Generous, generous hobo lage. Ami khan prithibi te sai ase. Manu khan to ekjon ekjon laga bia kothai koi, bia kothai koi, misa he koi, gossip kuri thake. Etu nimite Christian khan to ekjon ekjon laga bhal kobo lage. Bhal kobi, manu laga bhal kobi, manu laga morom kobi. Hallelujah. Christian khan to opposite hobo lage. Tui laga sathi sathini colony khan te ekdom complain he kuri thakile na. Tui laga sathi sathini khan ki volunteer khan bi complain kuri thakile na, nuhunibi. Etu exact spot te bhal koa suru kuribi. Andhera ahile light jabo lage to. Light he jitibo to. Hoi na nohoi? Manu laga bia kotha koa to na andhera ase to. Complain kora to ki ase na? Complain. Complain kora to tui laga mukh to septic tank ase to. Hoi to, septic tank. Aru Isor pra koise to, same mouth pra na, manu khan to sabi, same mouth pra bhal kotha olai, same mouth pra bia kotha olai, same mouth pra tita, same mouth pra chini. Stage te ahi kena Isor laga naam, "Praise the Lord, hallelujah," ekdom chini ulai ase. Stage pra niche jaise koile complain, septic tank ulai ase. Same mouth pra. Etu ki ase? Bhabibi, etu bhal na bia? Thik ase nai? Nohoi to. Nijor ke koa ase etu bhabna kuribi. Tai ke koa ase naki? Tai ke koa ase naki? Tai ke koa, eneka nabhabibi. Kun ke koa ase, pastor? Eneka nabhabibi. Pastor moi ke koise. Eneka bhabna thakibi. Praise the Lord. Etu kile koile, etu sob lagi ase. Ami khan sob bi complain kuribole temptation ahi thake din bhor. Hallelujah. Etu charta foundation ami khan hodai kuribo lage de. Hodai. Hodai. Christmas time te kuribo eneka nohoi. Fasting time te kuribo nohoi. Isor laga kotha, pratna, fellowship, bhal kam. Ami khan laga daily life te time dibi. Adha ghonta, 1 ghonta time dibi. Bible te ekta kisa ase. Elisha prophet. Tai bira time te ekta ama para Elisha ke dikhi kena, "Aya, etu manu toh ekta special manu ase. Isor laga manu ase. Ghor te ahi kena bhat khabi," koise. To utu din para Elisha bira time te tai laga ghor te ahi kena bhat khai. Bhat kha toh kiman time lobo? Adha ghonta, 1 ghonta. Ami laga ghor te ahise koile 5 minutes para bhat khai jai. Ami bishi juldi khai. So, sabi, Isor laga presence, Isor laga anointing, tai laga ghor te 1 ghonta nimite ahise. Hoile bi etu maiki toh Elisha ke sai kena, "Etu manu toh bishi special ase. Ahibi mota, ami khan ekta kamra bonai dibo, ekta room bonai dibo, aru tai ahile etu room te tai thaki dibole." To Elisha aha time te tai laga ghor te jai kena ekta rati tate ghumaise. Ekta rati ghuma toh, ahi kena, bhat khai kena, ghumai kena ja toh, 12 ghonta toh lobo toh. So sabi, first toh 1 ghonta, 1 ghonta nimite etu maiki laga ghor te ahise. Hoile bi, etu maiki, Isor laga presence, Isor ke morom kuria nimite, 1 ghonta he kafi nohoi ho, 12 ghonta laga time dibo. Hallelujah. 12 ghonta laga time ami khan bonabo koi kena, etu ghor toh bonai dise. Etu nimite Isor laga anointing, Isor laga presence, prophet laga upor te thakia nimite, 12 ghonta nimite tai khan laga ghor te ahise. Etu nimite, etu maiki laga jivan te prophet para koise, "Next year, apni laga hath te ekta bacha apni dhuribo." Hallelujah! Isor para miracle dise. Sobse mon thaka desire toh Isor para fulfill kuri dise. Isor apni khan ke koi ase de. Khali Bible etue nabhabibi. Bible khuli kena purise koile na, Isor tate ahe de. Hallelujah. Isor tate ahe de. Aru ami khan Jisu laga naam te pratna kurile na, Isor laga presence ami khan laga jivan te ahe de. Aru ami khan fellowship kurile na, khali aya, bacha khan he ase, Rakolong he ase. Rakolong he gana kuri thake. Etu nabhabibi. Eneka nokobi. Aji bi Rakolong na ghor jabo na ki? Eneka nokobi. Fellowship kuria de, Isor laga presence ahe de. Sabi, Elisha, ekta manu, etu maiki laga ghor te jaise. Etu manu jai kena ghumaise. Hoile bi manu jai kena ghuma de, Isor laga miracle ahise de. Etu nishina Bible, pratna, fellowship te ami khan hodai eneka kuri thakise koile, najani kena achanak para Isor laga miracle, apni laga mon te ki desire ase na, Isor apni ke fulfill kuri dibo de. Etu December khotom nohoa agote bi. Hallelujah. Room bonabi. Ek din te 24 ghonta ase. Etu 24 ghonta te room bonabi. Ki nimite room? Bible nimite room bonabi. Pratna nimite room bonabi. Fellowship nimite room bonabi. Bhal kam nimite room bonabi. 1 ghonta hoile bi room bonabi. Aru etu room toh olop dangor, olop dangor, olop dangor hoise na, tate miracle dikhibo de, blessing dikhibo de. Isor para tu laga desires khan fulfill kuribo de. Hallelujah. Ahibi, sob manu khara kuribo.